Gombrang-gambreng di kampung orang aja lu. Lu nggak tahu nih, juragan gua lagi ada acara. Oh, gua tahu di sini lagi ada acara, makanya gua datang gembrang-gembreng kemarin. Sekarang begini bang, rumah gedongan, rumah Belanda, pagar kawat, dia besi. Ini rombongan dari mana mau kemana? Lewat kampung orang kudu permisi. Oh, jadi gua kudu permisi. Lah ya kudu bang. Sebelumnya gua ucapin dulu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, orang tua ibarat selamat kalau ngomong jangan nyakitin hati. Maksudnya? Ayo bersetara rombongan datang dengan segala hormat, tolong bang abang terima dengan senang hati. Waduh. Kagak. Kagak. Aja lu. Gua nunggu dari semalam aja kagak diterima-terima. Lu nungguin apa lu diterima? Hah? Nungguin apaan? Nungguin bayaran sisanya. Roman marah, marah. Yang di alam. Dan ya lo. Bang, kalau makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya. Maksud abang? Kalau emang abang datang kemari apa tujuannya dan maksudnya? Oh, jadi abang nanya maksud dan tujuan saya datang kemari. Lah iya, lu emang mau bikin KTP apa? Bang, kalau kata orang ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya udah ada pasti ada matahari. Maksudnya? Kalau bukan lantaran perempuan yang di dalam kagak bakalan nih Bang Rizal datang kemari. Perempuan yang mana, Bang? Oh, jadi lu lantaran perempuan datang Udah jelas. Gua mau tanya namanya siapa? Nah. Namanya Andini, Andini. Andini yang mana? Lu yang mana lu? Andini mana? Kata gua Andini, Andini. Namanya gua Bangkok nih Andini. Kata gua namanya Andini. Ini cowoknya Andono. Andono. Kata gua ceweknya namanya Andini, cowoknya Andono. Bukan. Bukan. Siapa namanya, Cal? Namanya Ajang, Bang. Ajang. Lah banyak amat. Yang pertama, dagang uduk. Iya. Sembarangan. Jagoan gua no. Tuh, abang. Katanya pengantin perempuannya diumpetin. Ini lagi dipingit. Oh, dipingit. Yang pertama tukang uduk bukan. Oh, saya majikan gua nuliat gua udah ganteng begitu. Gagahnya udah. Yang kedua. Yang kedua. Iya. Di piring namanya Andini juga. Buset. Siapa? Ajang. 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 Gara-gara lu tolong. Buset. Orang mana kalau sama kawan abang begini tuh. Nah. Tuh. Iya. Oh gitu. Bang, sekarang begini. Bagaimana? Burung nuri terbang ke awan, terbang ke awan jangan ditangkap. Kalau abang emang jauh-jauh ke sini lantaran perempuan, emang di kampung abang ada yang cakep? Sembarangan. Lah, orang kayu besar nenek-nenek pakai tengkok cakep. Buset. Sembarangan. Ini pakai tengkok cakep. Wow. Burung nuri terbang ke awan jangan ditangkap nanti bisa mati. Ya. Saya bukan yang ada cakep, tapi Neng Ajeng yang udah nyakut di hati. Ini udah begini nih. Udah lope. Oh, bukan Besti lagi itu mah ya, bukan ya? Bukan. Jalan, nih. Kalau lu emang ngomong ngalem-ngalemin, ayo. Ayo kasih jalan. Abang, Minggir, gua mau masuk, Oh, makan uduk. Ini begini. Bagaimana? Menurut budaya Betawi orang Cirebon rumah-rumahnya lu belum boleh masuk. Waduh. Lantaran kenapa, Bang? Lu orang Betawi, Bang? Oh, jelas. Kalau lu orang Betawi, gua yang mencari makan pergi mati di waktu pagi. Nah. Ini budaya begini nih, dia Betawi harus kita melestarikan. Kalau bukan kita mau siapa lagi? Ini anak bukan orang Medan, ini anak ini. Silaya. Ikan ketutup artinya ketutup dalam kuali kudu masak. Maksudnya? Nih, Bang Romi. Tuh, Bang Romi juragan gua. Iya. Punya palang pintu ngajarin lu masuk. Belum siap semua persyaratan. Emang kata juragan Bang Darman, petani abang limo jangan lupa sambal kecapnya. Kalau memang itu kamu mau, sebutin apa persyaratannya. Ya, sembarangan lu. Buset, anak kayu besar, pala-pala buat kaki, kenapa lo? Apalagi gua anak tulang apung. Udah hilang. Sampingannya mulutnya belakang ya. Sembarangan aja dia. Lu tahu dia babi. Oh, jangan babi. Oh, lu babinya. Kurang asem memang. Orang segede kayak babi. Bagaimana Bang lu sebutin? Udah kita gue yang marah-marah. Kalau si Gampang itu. Udah lu kuping dari Tangerang, bikin mata dari menantu. Pasang mata kuping dari Tangerang, ada di Jakarta. Buset, banyak amat. Emang kedipin mata dari menantu kalau ada berita tolong kasih tahu. Jangan lagi lah menjepal pintu bak pulang kereta gua pecak jadi tahu. Ya, barangan lu. Lu kenalin deh. 3 hari 3 malam gak makan nasi. Emang apa? Wow, jagoan gak makan nasi. Kenapa? Makanya uduk. Sama aja. Uduk pada salamnya. Lu mau dorong salam. Oh jadi lu palang pintunya? Oh iya jelas. Jangan kata palang pintu. Iya. Palang kereta dia yang gigitin. Kalau emang lu ilmunya begitu, bagaimana nih? Anak aku kelebong bakalin dulu cakep bang. Jadi bagaimana bang? Apa boleh masuk? Tetap gue ngalangin perbuatan lu. Bang, oleh-oleh dari teman perahu tanah abang toko pakaian. Kalau abang pengen tahu nih, sedikit banyak nih jago-jago punya permainan. Ayo, buat. Ya iya, jago cungkring. Dia ngunjukin kemaluan itu. Katakan padanya. Wah ilah. Oh guru. Tunjukin kemaluan lu. Kemampuan. Kemampuan. Lu jangan malu-maluin. Bapak Ruby udah ngerogoh. Oh kantong. Enggak, barangnya kata kau. Wah ilah. Majikan gua udah nukerin. Oh duit. Sendalnya ketuker. Oh. Tenang aja, hari ini mau gue belain lu. Ayo. Ayo gua mau lihat. Oh, emang lu belajar baru 1 jurus. Dikit banyak bayaran lu sama. Iya. Rata. Lewer nih anak-anak. Ayo, bagaimana? Masih sanggup lu? Gua masih sanggup. Iya, etong. Biar bagaimana kan kawan lu itu. Lu mundur. Pantangan buat gua mundur. Ayo lu mau mundur. Gak mau mundur gua. Udah gua yang mundur. Lawan. Enggak kawin. Udah, ini mau kawin kawan lu. Kawan lu. Besok gantian lu kawin lu. Emang Poncemara batangnya lurus, ditiup angin bergoyang-goyang. Lu punya jawara badan kurus, tunjukin juga meriah. Udah sembarang. Kita kan ngelihat badannya. Apanya? Ya, sepelor anak kebon nanas. Mainan di gerogol wetan. Ini hari ngomong jangan bikin hati gua panas. Gua bikin 18 jahitan langsung. Sobek, cesar, waduh mereka. Semuanya bahannya. Lagi merdeka. Udah mundur. Gua ngizinin lu masuk. Mundur. Pantangan buat gua mundur. Gua mundur. Apaan? Oh, punten rokok. Kata gua mau saweran. Oh. Kata juga. Nah, op. Kenapa? Ini dari juragan gua. Dari juragan gua. Oh, juragan lu. Iya. Ini sekarang mau begini gua tandain. Tandain. Tiap yang akur, nyawernya sebelah sini. Oh, sebelah sono. Kalau yang akur nyawernya sebelah sono. Oh, golongan gua. Pinggiran lu. Iya, semana? Gua tandain. Buset, banyak banget setan. Ini gua sawer tuh. Oh. Kata juga apa? Orang kapuk mah roya-roya. Oh, tuh. Golongan gua. Main lagi tak boleh pandang. Panas nih. Tuh, panas golongan gua. Golongan gua panas. Golongan gua mah diam-diam tuh, biru-biru golongan gua. Ini. Tuh, biru-biru golongan gua mah. Ayo. Dari biru-biru itu. Woi, dari golongan gua. Tuh. Ayo. Goyangin. Wah, elah panas gua ini. Enggak, sono. Ini dari golongan gua biru-biru. Oh, golongan lu. Tadi kan lu joget dikasih duit. Dikirain gua mau joget dikasih duit. Bentar lagi yang merah-merah. Oh, uang. Kagak orang hit. Ayo, Hancurkan Majapahit. Gel. Ayo, Gua nemu batu. Palang pintu pakai bawa jimat. Jimatnya lompat. Jimatnya jatuh. Beli baru itu. Gua marah. Hah? Gua marah. Lu marah? Oh jelas. Jimat gua juga jatuh. Mana lawan gua? Ayo. Ada gua di sini rasakan dan. Ngomong apa lu? Jangan memaluan tang turunan. Gua turunan. Iya. Tang turunan. Ayo. Udah mundur lu. Gue sembarangan, gue disuruh mundur. Gue jagoan. Wah, gue dari kayu besar ini. Tuh. Tambah lagi. Belum. Lagi. Iya. Ayo, bangun. Lu yang larang gue masuk. Oh iya, tentu. Buset, jadi aku korek. Korek orang lagi ngadu. Gue pengajian gue nungguin ini dong, geter no. Bro. Weh, pengantin lu bingung gue itu. Juragan gua mah ajar, juragan gua mah tuh. Juragan gua mana? Ayo, minggir lu. Pengajian lu kasih kepanasan. Ayo. Kasihan. Ini mah roman-romannya saweran banyak kayak main semangat amat ya. Ayo, lawan Bang. Atau lu jangan nontong dua aja lu. Ini lu lawan biar bagaimana anjing lu juga ini. Belas masih anjing. Mundur Bang. Waduh, waduh. Ntar dulu, gua jauh-jauh dari kayu besar. Tantang. Apa? Gua harus maju. Apalagi gua. Oh. Udah masuk duit sejuta. Sejuta? Iya. Habis dong. Habis. Mau dibagi. Weh, jangan pakai anak kuat, cemplungin aja tuh air kenceng. Jangan-jangan anakku ulang tahun. Iya. Lewat. Iya. Hei, apa? Pertama dari jago ambil air sumur tua. Maksud lu? Kanan yang pertama jago pacar kedua. Maju lu. Udah turunin aja semua. Jalan lu. Sembarangan lu. Majikan gua dulu enggak jejak kakinya lu. Beneran. Lu kan dibayar begini beneran. Itu lu main bohongan. Ayun-ayun. Itu begini. Oh beneran? Beneran. Kejar tambahin 300 lagi. What? Tap air. Ini hari kalau gua mati jangan gua dikubur di Kalibata. Emang apa? Sebab gua bukan pahlawan. Kalau gua pahlawan boleh. Gua juga ada pesan. Terakhir apaan? Gua juga ada pesan. Tahu coba. Kalau gua mati tanah di belakang jangan jual. Waduh, itu tanah warisan apa bagaimana? Tanah orang. Ini lu kata-kata terakhir apaan? Ada gua. Ada apaan? Kejarlah cinta sampai ke negeri Cina. Tai. Negeri Cina tuh. Terus apa lagi? Ayo. Beresin, Bang. Ada tender. Belum kawin ini dia. Woi. Woi, ini palang pintu Betawi. Harus dilestarikan. Pak, maaf ya. Tutup aja. Kenapa main beneran? Kenapa kau main beneran? Pelan tolong. Gua tanya sama lu. Lu dibayar pakai duit apa? Beneran. Jadi bagaimana, Bang? Lah, masih banyak jagoannya gua. Iya, kalau belum dapat 3 juta jangan berhenti. Kali-kali nyeksa pengantin. Kemarin-kemarin dia nyeksa orang dulu. Sekarang dia seksa. Ayo, satu lagi habisin. Makan dulu siang. Ayo. Ayo, siapa yang masih berani? Bener. Gua bertahan. Oke lu, kekeh gua. Lu kekeh. Kawan gua nih, kawan lu. Ayo semangat lu. Ayo. Wah, yang benar. Woi, dulu sedikit banyaknya kita ucapin alhamdulillah. Bersyukurlah. Kalau ada kita doain. Iya ya. Yang ngasih saweran bulan depan pergi umroh. Amin. Sebab yang namanya doa doa datangnya bukan dari seorang ulama. Iya, benar. Bukan dari seorang kiai. Lantas dari panjatnya kita kalau emang ijabah waktunya rumah keluarga. Amin. Makanya kalau mau ayo bilang. Sawer kita. Oh iya, udah bulan udah. Juga ya. Kalau main umroh dah. Kita tap layar. Ayo serbu. Weh, lu kebanyakan main sama warga. Kawan ini kawan. Main palang pintu lu keroyokan lu. Kemudian di sini sih ya. Udah kasihan majikan gua, setan. Udah lu mundur. Udah. Gua tahu anak kayu besar mainannya yang bangun. Bagus. Wah, sekarang begini. Mangga ada Bang Adit tuh. Ada si Adit? Ada. Suruh turun. Adit, suruh maju. Ada. Kemari. Ulangin lu, jadi lu kau yang megang itu. Ulangin lu. Udah Bang, kasih pancen masuk. Udah sekarang begini aja. Bagaimana? Mangga bukan sembarang mangga, mangga satu tolong ketiki. Maksudnya? Juragan saya bangga bukan sembarang bangga, mantu yang begini yang diharapin. Gua ada pantun. Bagaimana? Apa? Habis hari Senin terus hari Selasa. Ini sekarang si Rijal jadi pengantin, ntar malam baru berasa. Emang ngapain ya? Ngapain? Kau ngitung angpau. Kalau begitu kita doain dah semoga pengantin jadi pengantin yang sakinah. Amin. Amin. Oh, jangan masuk, Bang. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam.